confidence. Sur le chemin poudreux, deux femmes quéquetaient. L'abeille était aux fleurs, les oiseaux chantaient. L'une disait « Je suis esclave, je travaille, nuit et jour. Mon mari n'est plus qu'un rien qui vaille. Chaque soir, il revient ivre du cabaret. Murmure quand la table est nue, il s'en irait s'il pouvait oublier que c'est sa pauvre femme qui lui gagne son pain. Puis n'est-ce pas infâme de me laisser peiner, travailler sans merci, et de mes durs travaux ne prendre aucun souci? M'a-t-il jamais aimé? Ah, voisine, j'en doute. On disait au hameau, la pauvre Adèle écoute les contes de François, grand faiseur de discours. Je croyais ces bavards jaloux de nos amours. Je prenais cela pour propos de commère. Puis, me berçant bientôt des plus douces chimères, naïve et souriante à ses tendres aveux, je lui donnai mon cœur et partageai ses vœux. Il me contait tout bas toute son espérance, ses projets d'avenir, son ennui, sa souffrance, d'être seul sur sa ferme. Il me disait, rêveur, habite ma maison et possède mon cœur. Contre ces beaux discours que pouvait une fille, un peu déjà sur l'âge, à charge à sa famille, et qui, pour soulager les siens, debout toujours, travaillait sans repos et vivait sans amour. Je pleurais à l'écart de me sentir de même, quand François m'apparut et me dit « Je vous aime et je vous veux pour femme. » Alors, oublions tout, les sinistres rumeurs qui circulaient partout, les conseils amicaux soufflés à mon oreille, pour la boisson de feu, fruit maudit de la treille, sa soif inextinguible, à la fin je cédai. Je jouais sur ma vie un fatal coup de dé. Ces paroles de miel sur ses lèvres flatteuses, son repentir trompeur, ses promesses menteuses, tout me fit croire, hélas, que l'oubli du passé avait lavé ce cœur contrit de fiancé. Je le crus, je l'aimais. Quel bonheur éphémère! Je lui donnai ma main malgré ma vieille mère, dont le regard voyait dans un proche avenir ce semblant de bonheur si tristement finir. Ouais, le ciel m'a puni et j'ai pris un ivrogne. Il garde les loisirs, me laissant la besogne. Il revient au logis pour se mettre à couvert, sans jamais s'informer de ce que j'ai souffert. Seul au travail bientôt je ne pourrai suffire. Mes enfants s'en vont nus, et quand je veux lui dire qu'il joue un rôle infirme et qu'il devrait songer à disputer son bien qui passe à l'étranger, il se fâche tout rouge, il m'insulte, il trépigne, il se fait le valet d'une colère indigne, puis, honteux de trahir de si vilains instincts, il part, la marche lourde et les regards éteints, et revient dans la nuit, secoué par l'ivresse, pour me faire subir sa hideuse caresse. Sur le chemin poudreux, deux femmes caquetaient. L'abeille était aux fleurs et les oiseaux chantaient.